Endilla honó ham nogoríyoré, buddí gorí gorí, buddí gorí gorí, honó uggúa manúic ham goittó ailé manúic íbar de asé dé, decóttu de asé dé, cáçai don, decóttu lorai don. Abar Mog Bormar galor mazé de asé dé maincóre adár banai don. Iín de dekí dekí aiyédde Hásí raza. Onorá hé ottór mazé zettúr óibo, aññí duniyait nuailé nuaiyí. Montor Hásí razar kessú agar ottó ailam. Baade Gujjari tohón no dekí. Ehón de asé dé zibá Abu Ammar raza uiththé, híba loiyaré de asé dé ekkeda mep gorí fariddi, giyan buddí de asé dé, zettór mazé Allaye kessú sóol-mool de asé dé buzíballa Allaye kessú dhemakoré diyé, yíantu buzí fariddi, endilla de asé dé, jeneral cíkka de alem miliyóre to Hásí razare hótom goijjíl. Hásí razare banail diyé óto dé elómdare. Elómdare banaiyóre, baade Hásí raza ki mura bútore Bormar loi fait gorér buli ki te Hásí razattu, Hásí razar sifai ókkol ziín niki híbar giya ókkol accíl, átiyar dóijjil de híbar sáñti ókkol accíl, hínottú ki biya nogorá foribó né? Hínottú ki biya nogorá foribó né? Aiccá, bibinno decór mazé, fottí decót militeri asé, militeri hín endilla beggún abiyata buru ói zargói de niki? Baade ar militeri goillé ki bát háa no foré de niki? Ítaralla ki Allar tó feçoré ki ekkuare thala mari di féle de né? Te ítarattu thiañ foicá no lage de né, bana Bormar loi bana lorai gorí buli hoiyóre ítara wada gorí uiththíl de niki? Te lastottú zettór mazé taráre zer fuain dibálla cíhar no aiyér, tará yó de asé dé ebbe rarir fuain dólla, rarir biçir fualla de asé dé, fúkatar zer fua tolob diya cúru goijjíl diri. Ibá to Abu Ammar to híyan no goré. Híya baade Hásí razare lorai, lorai osubida nai. Hásí razare lorai baade Mog Borma abbar de asé dé fúl tagot ói giyé Ruáingar uore. Honó oinno decór uore no. Mog Bormar tagot óiye dé bana Ruáingalla. Borma zene uggúa Mogor tagot óiye dé bana Ruáingalla. 1942 lóti tar baade beggúne fúni aiyédde. Añára zeddúr lóti deikkí, añáráre Moge zulum goijjé dé. Borma koume honó ekkántu zora borabor onorá siyasot gorí fariyó, onorá MP boinno, parliamentot giyó, hotábattiri hoiyó, giyan buddí, Ingirazi, Bormiz, Moga beggúne foijjó, macállah giyan buddí beci táit fare. Montor, añára zaá deikkí, sóiyi hotá zodi se estemal goródde óile, añáráre Moge zulum goijjé dé. Aññí zeéñtte lóti dekí aiccí, Moge zulum gorí aiccé dé. Kiyólla Mog, Mogottu de asé dé, Bormar mazé lidar boni faijjé. Zibá Ne Win accíl íba de asé dé Mogor fua. Añárálla zedún ain kanun banaiyé, beggún de asé dé Ne Win e banaiyé dé. Ne Win e banaiyóre, militeri tiya mana foijjé, militeri Borma koum óile ki óibo? Héçe Cíyang ó asé, Kecang ó asé, Murung ó asé, Mui ó asé, Mok ó asé, Rekain ó asé. Te Borma, Ruáingga accíl dé, ínoré asté asté niyalai diba lage. Ne Win e zettór mazé ham fai baade, baade Ruáingga hoó dé ínoré asté asté mastorottú, dhakthorottú, baade loyarottú, baade bisarottú, baade fulicottú, baade de asé dé, MI-ttú, militarittú, beggúnottú bair gorí diyé. Hone goijjé? Ne Win e goijjé. Ne Win e goijjé, Moge goijjé. Te Moge goillé, ya onorár fúañti ziín sáñti ókkol asé, baade thúngin tará Mog sára de asé dé Arkanore azad gorí no fari buli hoó. Tuñí ek hotá hók hotá hoiyó, hoó dé Mog añáráttu zodi Arkan ladde óile Mog loi mili táa foribó. Tuñí yíanor mazé ziyán niki astagfirullah hoijjó, yían sóiyi hoijjó. Allar rahámotor muúntu honíkiyór kudurot nái. Allah zodi se endilla Allaye rahámot goijjé dé tonzim zodi se táadde óile ze honó koumottú íba de asé dé kamiyab ó. Te añára Ruáingga koum 75 bosór fiça háilam. E buddí gorí, siyasot gorí, parliamentot accíl. Yíanttú dui ek bosór ódde eriya nái dé. Kiyá baade añára fiça hái hái, fiça hái, tuáñra giya buddír hotá hoór, baade siyasotor boc nái diyán hoór, sóiyi hotá. Montor ar ho bosór ó bái buddí goríba? Buddí goittí goittí ekkuare Arkan hári ói giyé goi. Arkan hári zargoi de ottór mazé uggúa manúic Abu Ammar Jununi ham goijjé de ibáre onorá bordac gorí no failla. Lastottú solla mocora di, tuñí dile de, ar zone dile de, tuáñr decótte diye, tuáñr fuañijje diye, tuáñr de asé de, eganattú diye, antóre decóttar bútottu diye. Ó hámaká Ruáingga goijjé to. Moócca de asé de, honódin Bangladecór mazé de asé de, hodom no mare de manúic, Bangladecór mazé hána sóo elaj goittó aiccé buli hoiyóre midiyaré estemal goijjé, bade Moucóre atkai dila. Yá atkai diyóre uçé bútore inore de asé de gala mara cúru goijjé. Onora buddí goró, siyasot goró, demak goró, Ruáingalla buli hoi goró. Te Ruáinga toba óibolla goródde né náki Ruáinga duniyait basi táibolla goródde? Aññí toó añár bos zeéñtte dekír, héeñtte lóti dekír de, Ruáingar de asé de, decóttu dáfaibolla goródde dekír Ruáinga ókkole. Uggúa manúic de asé de Abu Ammarore dekí, uggúa tuñí zibá niki Jafar sáb accíl, Jafar sábe de asé de, ebine halal. Tañí de asé sóiyi ham goijjíl, dhaktor Yunus taráttu boddac nóiyi. Nusalan taráttu boddac nóiyi. Tañí de asé de dhoilla bodhoilla sáb ókkol diyóre tañí duniyaittú háf pilot óile mara giyé. Tuáñrattú uggúa sóiyi manúic zodi tuáñra boddac gorí no faródde óile, te tuáñra hoódde buddí, demak, giyan buddí, hoódde siyasotor mazé honó hoódde boc nái. Burá yó óit fare, gura yó óit fare. Osubida nái. Siyasotor mazé boc nái de ói. Siyasot hoódde yián zobordos ekkán hárami ham. Buddí siyasot yián ekkán endilla hárami ham dahá zadde yiánoré de asé de, siyasot hoódde yiánoré Allaye fosón goré. Endilla cótanor siyasot no, zendilla cótanne Allah loiyaré goijjíl, tui tui mui mui hoil, yá de héndilla ódde. Zibá niki yunivársitit foijjé, baade kessú fucá horí asé, baade de asé de, kessú lekáfora gorí zane, híbar hotá híba gúmottú fúna foré, mojburi gorí féler. Mojburi gorí óre manúic íbar de asé de honó ekkán ham faidalla, komolla goródde óile íbare thikito no der. Zeén niki añára Amir sábore thikito no dilo. Te Amir sábore dóra diyé, diyé, Amir sábor hodún banaiya manúic ziín niki yar zimmadar de asé de, baade de asé de, komandar asé. Ya tará ezzonoré ezzone, baáror tuáñra siyasot gorí na maincór de asé de kiyé, uáre tuli der kene, ibáre tuli der. Beggún siyasi baade tonzim banai banai na, noya noya nam ókkol di. Kiyé de asé de, Molazuri sáb dol, Bangladecór hókumotor dol lagai, UN or dol lagai, Amerikar dol lagai. Tuñí hoilá de nuclear power hattú asé. Nuclear power, Allar power hattú asé, yián to buzá no goillá. Nuclear power e ki goríbo de? Maincóre becittú beci mari feli faribó de. Nuclear power e duniyaire dóngco gorí faribó de. Allaré honíkiye dóngco gorí ni asé? Allaré honíkiye dóngco gorí ni asé né? Hé, em beçain, hé, em morottuain, duniyair mazé no. Honíkiye hoi faribó né? Te nuclear power añárattú kiyólla lagé? Añárattú nuclear power lagé no, añárattú Allar power lagé. Allar power ola onora endilla buddiman maincóre thikito no dile, keéngorí añára Ruáingga Arkanor mazé de tuñí zedún hotá hoilá, macállah, gonthá 2 gonthá tuáñr beggín fúinni. Ekkán to giyan, gollot no. Gollot no óile ki óibo? Sóiyi mazé ham de nái. Hotá hoiyóre to ham to no. Zodi se hotá hoiyóre ham goittó buli añára aijja 75 bosór mula fiça háitam né? Fiça no háitam, fiçattú basibálla moóñc uggúa aiyé dibaré onora thikito no do. Buddiman giyanwala manúic, zin elomdar manúic asé, ítara thikito no do. Tuñí hoilá de hoóde, añáre Moge endilla endilla sual goijjé. Tuñí hoóde nuclear power hattú asé. Te nuclear power Mogottú asé deri, Mog Amerikar fokke de tolla. Te tuñí hoóde ki añárattú asé, añára Amerika loi miliyóre ham goijjum. Te Amerikaye ki gorí dibo de? Eto bosór ki gorí diye de Amerikaye? Nuclear power Amerikattú táiyore añára Ruáinggare ki gorí diye de? Decán sára bái deri. Raciyattú nuclear power asé. Ki goijjé de? Nuclear power loi maincóre dóñk di diyóre Raciyaye ekkale de asé de gonohottal goijjé. Ya Ukrainiyar mazé de asé de, proxy zuddor mazé de asé de, Raciya loi Amerika loi proxy zuddor mazé moredde Ukrainiya. Te Ukrainiyar president arek guru suda. Te íbattú de asé de Raciyare mana goittó. Íba de asé de uçé, Netor mazé golibálla buli fet baijjé fán goijjé, decór zonogon gín mori zargói. Te decán toba ói zargói. Nuclear ki goríbo iyóde? Sob sáti goríbo de íba óiye de Allah. Allar power hattú asé yían te no sailá tuáñra. Yían hotá zubanottú no niyalailá. Allar power hattú asé de yían onora no sailá. Añárar bútore Allar power ola manúic duwá uiththé de. Uggúa duniyaittú fúrai giyé Jafar sáb, Bizabar sáb, uggúa de asé de Abu Ammar sáb. Allar power ola. Te Allar power ola, Allaye hoiyé Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé, tuáñra zodi gollot goródde óile yían tuáñrar daibak, añár dai no. Tuáñra zodi añár ham goródde óile añí tuáñrare rahám goijjúm, tuáñrare añí bizoy goijjúm. Tuáñrare de asé de añí alada loiya takka rakíyum. Zodi se tuáñra gollot goródde óile, híyan tuáñrar átor théngor faf. Tuáñra zodi dóngco goródde óile, tuáñrar amol. Tuáñrar fuain sáindor amol, tuáñrar amol. Tuáñrar amol, tuáñra zettór mazé, hóraf zagar mazé tuáñra de asé de amol goríba, tuáñra dóngco ói zaibagói. Híyan forottú añáre ducára no goijjó. Te añára moloi adde alem mastor beggúnre alolla engoi. Alolla engoi. Allaye no hoitó mana goijjé, alolla no hoitó hoiyé. Kuranor mazé Allaye alolla no hoitó hoiyé, tuáñrar átor théngor fafor zoriya óiye, tuáñrar amolor zoriya óiye de tuáñrar uore sáñza. Allaye hoó de honó uggúa insanore sáñza no de. Antóle tuñí de asé de e lóti baf Adom lóti e foijjonto hon nobire de asé de sáñza diyóre duniyair mazé azab diyóre gozob diyóre maijjé de ekka de honó uggúa ulama ókkolore foman dito hoó sai. Honó nobire Allaye tuáñra alolla hoó, e hoó de asé de ulama ókkole beggúne insanore ekka de ham cíkai félaiye, ze honó ekka de alolla hoó. Allar gozobore gozob buli no tare, rahámotore rahámot buli ektiyar no gore. Alolla hoó. E lóti baf Adom foijjonto aijjar tarík lóti, aijja 27 tarík, 2025, 7 mac. E tarík lóti Allaye honó uggúa nobire Allar gozob diyé de, Allar gozob diyóre maijjé de, gozob diyé de, héndilla de asé de, honó uggúa maincé de asé foman dahái faribó né? Na Injilot, na Touratot, na Zoburot, na Kuranot. Tontor nobi ókkolore biyaram diyé. Kiyólla hítarare ettebar olla. Biyaram diyóre tarár hoddúr foijjonto Allaré dhora de, Allar fokke táke de, tarár imanore mafibálla buli Allaye biyaram diyé de héndilla asé de. Biyaram edde aram diyé, sombotti diyé, baade biyaram ó diyé. Baade taráre de asé de, gozob diyé de héndilla asé né, azab diyóre maijjé de héndilla asé né. Allaye de Kuranor mazé hoó de, añí honó uggúa insanore añár torfóttu honódin de asé de onnai bábe azab diya no zaibó. Añí honódin insan toiyar goijjí de añí azab dibálla no, gozob dibálla no. Zodi se tuáñra rasta yíanot zogói de óile, yían tuáñrar átor théngor amolor zoriya tuáñrar uore Allar torfóttu rahámot aifódde zagar mazé gozob aiccé de yían tuáñra ekin goríba, ektiyar goríba. Te añára de ektiyar no gorí, iín añárar átor théngor amolor zoriya aijja 75 bosór mula fiça háidde manúic, baade uggúa maincé de asé de añáráre ham goittó, ham goríyore Mogoré yó fiçi fare yían zanai dibálla buli Ruáingaré cíñai táki de onoráttu bordac no óiye. Te one de edún Ruáingalla ham goríbolla e hotá, hók hotá hoilá. Tuñí de asé de e foijjonto tuáñr ekkán honó bidiyór mazé lor no failam de ekkán hotá lotté aijja. Hoó de yián beci boro búl goijjé. Hone goijjé yián dahái do. Ibá yá to búl goijjé de yián, ziyán Abu Ammare dóra diyé, ibá dóra diyé de no. Ibá Bangladecót aiccé de no, ibá elaj goitté no aiyé. Ibá to ze hone ki mocora diyóre ainné, hone ainné yián fohác goró. Manúic ibálla kuura dórar mazé mabara goró. Ibá Amerikar de asé de gulam boriyóre goijjé ham yián. Amerika, Zatisongho, baade Bangladec, iín beggún miliyóre Ruáingar kessú ektivist ókkol, buddiman manúic ókkol ham yián goijjé. Te one de nikuliyar fokkó kuwot, kuwot tuwailá, Allar fokkó honnúa asé yián no sailá. Te tuáñrar ecók ham loiyaré, ecók hotá loi, Arkanor mazé naki cánti aibó, naki giya aibó, onorár bocó furai dilá, baade añárar fisóttu jeneral cíkka edde híine zodi tuáñrar dóilla endilla modúr modúr hotá hoiyóre zindigi guzaredde óile, tará yó de asé de bibinno decót zaiyóre, sára assór loiyóre, tar baade lati mutki háiyóre zindigi gorí faribó de, Allar kosóm honódin dec dóri no faribá. Kiyólla honó uggúa manúic thikito no de. Zibá Allaró meheman mone íbaré thikito no de. Te fura Allaye keéngorí giya goríbo? Fura koum zodi íbar ducmoni goré, ze honó ekkán ham goré de yíanoré, zeto din báñgi suri di no fare, eto din de asé de yíanoré muúmikká zat táke. Mocora goríyore tebilor mazé uggúa óiyore ham goríbolla honíkka no aiyé. Baade nam dóitte dhoora. Kiyólla Amerika asé de tolla. Amerikalla bóli tuáñra dhooro. Te fura duniyaiye dhorar de no, Iran ekkán dece baade, Amerikare beggúne dhorar. Kiyólla Amerikare Allah buli thaijje. Motolob Amerikar to honó kuwot nai, dóngco goríbolla. Kuwot yián Allattú asé de. Allaye Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé. Honíkkattú hoó de kuwot ín nai. Tuáñra hoó de dhorai faribá de. Tuáñra hítara dhore hoó de, tuáñra hoó de iman hárai ói zagói. Asol mane añára iman hárai félaiyi. Onorá iman hárai ói giyé, zeto modú hotá hoibá hoógoi. Tuáñrar modú hotá hín loiyaré zodi ze Honó ekkán kessú gorí faittá, ekkán dahái faittá, baade añára tuáñráre biccác zaitam. Allar mumine ki gorí fare de yián tuáñráre deháiye, tuáñrár sukor uore Mogoré mari fare de yián deháiye. Tuáñra de asé de parliamentot zaiyóre fiça háiyo, ibá de asé de honó parliamentot no zai, honó de asé de jeneral cíkka no óiyore, dhoóñr muhaddes sáb, muhtin sáb no boniyóre, Mogoré fiçi fare de yián deháiye. Te tuáñrattú bordac no óiye. Tuñí no goillé ki óibo? Tuáñr báiye goijjé, tuáñr decóitta goijjé, Monduwala goijjé, Busidongiya goijjé, Aikkafa goijjé. Honó ekzonor bútore to honó ekzone gorí félaiye. Kiyá? Añára de ín bordac gorí no fari. Kiyólla asóle añára age de asé de 1400 hijrir mazé de asé de añára baccái goilleyó, dec Arkan añára dohól goilleyó, Arkanor mazé añára baccágiri goilleyó, hókumot goilleyó, híya baade añárattú de asé de 1730 hijrir mazé ziín niki dec hári loi félaiye, añáráre de asé de bicí buzdil banaiyóre de asé de, héndilla de asé de, añára bicí Allar naformani goríyóre decóre eri diyí. Óito fare añárar bútore zena sáde koi, añárattú de misá hotá am ói gel goi, amanot kíyanot ói gel goi, Mohsin Modalar nakador ói gel goi, hétolla Allar amanotoré bicí kíyanot goijjé buli, añárattú eén bafe de asé de, dec yíanoré de asé de, dec yíanoré de asé de, giya malikana eén bafe loi félaiye, zendilla Bangladecor Hasinattú Allaye hári loi félaiye, héndilla de asé de añára Ruáingattú hári loi félaiye, añára Ruáingar golotor zoriya. Yá dehá zadde, yá buzí faredde. Allah ola manúic ódde diyai no fare. Añára Ruáingaye Allar muúmenore diyai no fare. Allar muúmen ókkole ham goittó aiyédde óile, ham gorí dehádde óileyo, toóu híbare de asé de honíkiye etebar gorí no fare, híbar fokké honíkiye ham gorí no fare, híbar fokké zaiyóre honíkiye hotá hoi no fare. Zettún foijjonto híbare dóngco gorí no fare, zendilla añárar de asé de Bidafor sábore dóngco goijjé. Baade de asé de Abu Ammarore dóngco goijjé de, ki nam dile, Hasir Hazar yián héndilla óibo de, Hasir Hazarttú de asé de Kurani giyan ar de hádisor giyan buddí hom accíl. Baade de asé de etaator sunnotor de asé de hélaf accíl de óit fare. Baade keén accíl, keén no accíl, yián yá dehá zar. Montor híbaye ziyán goijjé yián borabor goijjé. Híbare, híbattú al sañda, sal sañda luwa foijjé de kiyólla, híbare nozor de tolla. Zer fuain hári hári loi zaiyóre zena gora foijjé de kiyólla, hálali babe de asé de neká diyóre honíkor zer fua dibálla cé ar no aiyé, hítara hári hári loi zaiyóre giya goijjé. Híin yá dehá zar. Ar ibá de héen no goríya. E foijjonto 9 bosór accíl de, biçi fuain sára honíkiye de asé de híbaye, honíkor górot hádde diyan de honíkiye foman di no faribo, montor bidiyo banai fare. Íbar fúañti maiyafuwa uggúa buwá gorá di, eén gorí, oón gorí, eén gorí, baade bóddilla gorí fare. Kiyólla ottó híba aiccé. Te hétolla buzí faijjó buli acá gorír. Honíkor honó etek goijjé de no, baade onorá ziín buddí, giyan buddí diyóre hotá hoór, híinor kessú de asé foman dahái di di. Toi añár uore honó ekkán giyan no aníba, añí honó siyasi mahér no, añí siyasi manúic no, añí uggúa Kuranor sáttoro, zettóran fari ettóran Kuranottú buzáibolla kucíc gorí, Kuranottú zanai dibolla kucíc gorí.